In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Spiritus acedia, ego te ligo in nomine Iesu, potestate crucis sancti, potestate pretiosissimi sanguinis Domini nostri Iesu Christi, et per intercessionem Beatissimae Mariae Virginis, Sancti Michaelis Archangeli, Beatorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium sanctorum, et tibi imperator cadere mihi et familia mea, et ire ad pedem crucis sancti sententiam tuam recepere. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.